Не чує 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시. Buenos días, hermanos. Sí. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Porque Él nos lo permite, porque Él nos trae, ¿no? Para poder escuchar su palabra, para poder avanzar conforme a su espíritu, para recibir la guía, para ser uno, ¿no? Uno con Dios. Porque realmente Él nos ha permitido su salvación mediante su sacrificio en la cruz. Realmente por ese sacrificio tan hermoso que hizo Jesucristo por nosotros, nosotros podemos decir que somos justos, santos y perfectos. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a alabar del himnario bautista, el himno número 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar, la puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar, la puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Sí, realmente Dios nos permitió la salvación, ¿no? Mediante su Hijo Jesucristo. Y al recibir la salvación debemos compartirla, ¿no? Es lo que Dios nos permite para poder avanzar y seguir, ¿no? Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará. Y no tendrás más peso, sino consolación. Es el himno 206, ¿no? Ven, amigo, a Jesús. Seguimos alabando, vamos a cantar ahora el himno número 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, de vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Oh, jamás, oh, palabras que Cristo digo sé hablar, porque si no quieres el mal perder, has que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigo, Hemos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje, pues debes creer, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras de Cristo dignos de hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. La tercera estrofa, ¿no?, de este himno, el 210, tendrás que renacer. Realmente, al morir el Jesucristo en la cruz, nos ha dado una vida nueva, ¿no? Y así también esa vida nueva quiere servir. Porque, como dice su palabra, ¿no?, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Cristo está en nosotros y Cristo es el que quiere predicar. Cristo es quien quiere escuchar a su Padre. Cristo es quien quiere, ¿no?, que todos estemos con Él, que podamos recibir esa salvación, la cual Él nos permite, creyendo en su obra más que todo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno 512. Himno 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Te alabaré, mi Dios, mi Rey. El himno 512, ¿no? Un himno corto, pero dice mucho, ¿no? Te alabaré, mi Señor, mi Rey. Solamente a Él podemos alabar, solamente Él es digno de toda honra. Y nosotros estamos aquí, ¿no?, los hijos de Dios. También así mandamos saludos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan por Facebook, por Zoom y por YouTube, por las diferentes redes sociales. Que también ellos puedan venir y escuchar su palabra, y estando juntos los hermanos avanzar, compartiendo y así también siguiendo adelante, ¿no?, mediante la guía del siervo, mediante la guía de su iglesia. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán, acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Nuestro valor es nada aquí, con él es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo Él solo Dios, Él triunfó en la batalla. Es el himno, ¿no? El himno 26, Castillo Fuerte, nuestro Dios. Él lucha, Él pelea, Él avanza, ¿no? Y nosotros podemos ir detrás, ¿no? Avanzando conforme a la fe que Él nos permite. Seguir adelante, confiados en que Él luchará y Él avanzará. Así también, ¿no? Podemos cantar el himno número 484. $484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? Como entre sombras ir, cómo sentirme solo y en el dolor vivir. Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo en él, si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él Cuida de las aves, cuidará también de mí. Feliz, cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Un hermoso coro, ¿no? El himno 484. ¿Cómo podré estar triste? Recordemos este himno, ¿no? Cuando así estemos en cualquier situación. Porque también dice, ¿no? Nunca te desalientes. Oigo al Señor decir, y en su palabra fiado hago al dolor huir. A Cristo paso a paso yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Él nos ha dado todo, ¿no? Él nos ha permitido su salvación, su gracia, y junto con eso, ¿no? Nos ha dado la felicidad verdadera, el amor verdadero, todo lo que el mundo busca, pero no puede encontrar, pero solamente mediante Cristo podemos encontrar el amor de verdad, ¿no? Sí, así seguimos alabando, ¿no? Vamos a cantar el himno 444. Himno 444. Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana vamos a continuar con el servicio dominical. Voy a pedir por favor a los hermanos que están en la parte de atrás, pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio. Sí, es muy importante, ¿no?, que todos juntos de manera ordenada iniciemos, ¿sí?, el servicio dominical. Y también voy a pedir a todos los hermanos presentes, por favor, si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Amén, hermanos. Es muy importante esto porque casualmente, ¿no?, usualmente, siempre cuando estamos en el tiempo de la prédica, ¿qué pasa? Suena el celular, ¿cierto? Y no solo interrumpe a una persona, sino interrumpe a todo un grupo de personas, ¿sí, hermanos? Entonces esa parte podemos considerar. Si en caso tienen dificultad, alrededor están las hermanas, quienes están encargadas de recepción, ellas les van a ayudar a poner en modo silencio o apagarlo. Bueno, hermanos, esta mañana voy a invitar al diácono, al hermano Jorge Parrado, quien va a orar por el servicio dominical de esta mañana. Buen día, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana. Gracias por su voluntad que se esparce en nuestros corazones, Señor. Así nos permite desechar nuestro pensamiento para estar aquí en su casa, Señor. Esta mañana solamente pedirte que usted pueda abrir nuestros corazones, Señor, para que podamos escuchar su palabra que nos pueda ayudar a seguir caminando en esta vida, Señor, porque sabemos que toda ayuda viene de usted, Señor, que realmente nosotros, cuando decidimos venir a la iglesia, lo hacemos desechando todas nuestras situaciones, nuestro pensamiento, Señor, porque al entrar aquí, nosotros podemos recibir gran misericordia de usted, Señor, esa misericordia que realmente hace que nosotros, a través de su palabra, podamos recibir esa gracia, Señor, esa gracia que realmente nosotros podamos agradecerle en cada momento, Señor. Por eso esta mañana estamos aquí solamente por su voluntad, Señor, porque si fuera por nuestra voluntad, tal vez no estaríamos haciendo caso al pensamiento de Satanás, pero usted tiene ese amor para cada uno de nosotros y a través de ese amor usted derrama siempre, Señor, su bendición para cada uno de los corazones, Señor. Por eso te pido esta mañana usted pueda trabajar en el corazón de la persona, del siervo que usted ha escogido para que nos pueda hablar mediante él, Señor. Su palabra siempre va a edificar nuestra vida de creencia. Por eso permítenos, Señor, así solamente creer con el corazón, no con la mente, Señor. Esta mañana también pedirte, Señor, en oración por el CLF que va a empezar mañana en Houston, Texas, en los Estados Unidos, donde están asistiendo hermanos y también los siervos. Este tiempo estuvimos conversando con Pastor Andrés. Él también ha pedido mucha oración porque se ha cambiado el lugar de donde se va a llevar esta conferencia y hay mucho trabajo, y pide que realmente los hermanos solamente puedan orar, porque sabemos que la oración es poderosa, porque Dios nos escucha, como siempre el pastor nos dice, la oración es escuchada, del justo es escuchada por Dios. Por eso te pedimos, Señor, que usted trabaje y usted pueda hacer que este CLF asista a muchos invitados, Señor. También el día de ayer, el día de hoy está terminando en México, Señor, el evangelismo. para Latinoamérica, Señor. Gracias porque hemos podido escuchar su palabra también a través de los siervos, Señor. Usted siempre está teniendo misericordia en nuestros corazones. Por eso esta mañana, Señor, permite que los hermanos puedan llegar. Sabemos que muchos tal vez han viajado, pero se pueden conectar también a través de las redes sociales, pero también algunos que tal vez han decidido no venir. Usted ponga la necesidad de la palabra en su corazón y así ellos puedan llegar. Juntamente todos podemos escuchar su palabra. Gran bendición llegará el día de hoy para nosotros, Señor, porque sabemos que su sangre nos ha limpiado y nos ha librado de la esclavitud del pecado. Te agradecemos así, Señor, por todo. Oramos todo esto en el nombre de Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Y esta mañana, hermanos, entre todos los que estamos presentes, ¿quién desea compartir su testimonio antes de invitar o pasar al tiempo de las presentaciones? ¿Quién desea compartir su testimonio, como Dios le está permitiendo avanzar, aún en una mala o buena situación, ¿no? Al final Dios sí o sí trabaja. Adelante, hermana. Buenos días, evangelistas. Buenos días, hermanos, hermanas, buenos días. De verdad, yo estoy agradecido a Dios por la vida que día a día me permite despertar con bien, ¿no? ¿Ustedes no están agradecidos, hermanas? Sí, ¿no? ¿Cuántos estarán en los hospitales, no? Con enfermedades, ¿no? Con dificultades, con muchas cosas, ¿no? Y peor más, no tienen la salvación, ¿verdad? No, nosotros somos demasiado privilegiados para estar aquí en la iglesia, ¿no? Somos benditos, ¿verdad? Así se sienten, hermanas. Yo me siento así, ¿no? Cada vez me siento así. Falta, ¿no? Hora y tiempo para poder como avanzar en este tiempo. Realmente, ¿no? Por la gracia de Dios, nosotros también este año vamos a tener campamento mundial, ¿verdad? Así su siervo dijo, ¿no? Se expresó, el corazón de Dios está vista a Bolivia. Pero muchas veces también, ¿no? Nosotros, esta carne, ¿no? Es una guerra, ¿no? Día a día es una guerra, ¿no? Cada día es guerra para mí. Mi corazón quiere como servir, pero mi carne dice, ¿cómo vas a ir? No tienes plata, ni trabajas, no haces nada. ¿Cómo puedes ir? Gasto de dinero, además tiempo. ¿Por qué no estás haciendo aquí? En la casa tienes muchas cosas que hacer, ¿no? Tienes que ganar dinero, tienes que hacer esto, ¿no? Tienes que hacer aquello. Así me dice mi carne, ¿no? Me quiere como hundir en eso, pero el corazón de Dios a través de su palabra me habla, ¿no? Viva por la fe. Por eso yo podía agradecer a Dios en este tiempo. Realmente Dios me permite, aún mi esposo ha partido, pero yo también un día partiré, ¿no? Pero ¿qué voy a hacer? ¿No? En la vida de creencia un día compartía, ¿no, pastor? ¿Qué hemos hecho, no? ¿De qué manera ha vivido uno? Así, después de tener la salvación, ¿cómo estás viviendo, no? Me preguntaba yo, ¿qué estás haciendo? Igual, ¿no? Tienes la salvación, ¿no? Y después vivo como del mundo nomás, lo mismo, ¿no? No vivo por la fe, yo digo que soy salva, y después me pregunté un día así, recibiste la salvación, él es santa, justa, perfecta, ¿no? Así, pero ¿cómo vivo? Igual, ¿no? Buscando mi manera, mi forma, ¿no? Mi orgullo empieza a levantarse, ¿no? Entonces, ¿cómo estaré viviendo? Así un día me pregunté, llegó esa pregunta en mi corazón, ¿no? Y también yo como por mí mismo quería hacer las cosas, ¿no? Hay que hacer así, ¿no? Solo, ¿no? Al pastor también decía, pastor, así, así. Yo, sí, es cierto, ¿no? De verdad, en este tiempo, pastor, quiere que nosotros, en mi vida, quiere que vea, ¿no? ¿No? La obra de Dios, cómo Dios trabaja conmigo así, ¿no? Entonces, por eso yo puedo agradecer a Dios. Gracias digo a Dios porque Él me permite la vida cada día, ¿no? Un día esta palabra también escuchando, ¿no? En estos días, yo como que perdía, ¿no? Yo no sirvo para nada, yo no hago nada, así me miraba yo, siempre así, ¿no? Yo mismo, nadie me quita la autoestima, Nadie, sino yo mismo soy que me quita. Ah, vos no sabes, tú no sabes hacer esto, así, ¿no? ¿Cómo quieres ir allá? Así. De verdad, ¿no? Por eso yo podía considerarme que soy mala, ¿no? Soy mala, de verdad. Esta carne me lleva a eso, pero Dios ha tenido mucha misericordia de mi vida y por eso yo estoy acá, ¿no? En este tiempo, así testificando y hablando de verdad, ¿no? Miro muchas veces la situación, ¿no? Por eso yo en este tiempo puedo ver cómo Dios tiene misericordia de mí para... Primero quiere mi corazón, no quiere, ¿no? Nada Dios, sino solamente quiere mi corazón primero, que pueda unir con la palabra. Solo por eso yo podía en este tiempo avanzar, aún Dios me permite la vida, ¿no? Y estoy agradecido a Dios por darme el perdón de pecados, ¿no? Aquel día como me rescató Él, ¿no? Puedo recordar, ¿no? Yo cuando tengo así, ¿no? Dificultad, vuelvo, ¿no? Para poder volver a Dios. Vuelvo a la palabra, reviso cómo Dios me encontró, cómo Dios había como encontrado a Marta, ha tenido misericordia, ¿no? De mí. Aquel día cuando estaba yo hundido en la deuda, hundido con mis pensamientos, hundido en todo, ¿no? Solamente yo vivía, ¿no? Yo nomás vivía, ¿no? Por mí mismo quería hacer todas las cosas, pero ¿cómo me encontraba? Queriendo hacer por mí mismo, ¿qué hacía? Solo me encontraba con más dificultad, ¿no? Mi cabeza crecía más. Ustedes, hermanos, algunos no me conocen, ¿no? Otras me conocen y otras no me conocen. Pero de verdad mi testimonio es muy grande, hermanas, ¿no? Por eso yo puedo agradecer a Dios así por la vida que Dios me ha permitido. Ayer, ¿no? Viendo un poco, ¿no? Viendo un poco cómo Jesucristo había sufrido, ¿no? Por rescatar mi alma, ¿no? Yo podía preguntarme eso. Ah, de verdad, ¿no? Realmente, ¿no? Duele, ¿no? Ver, ¿no? Así, como nosotros, yo tenía que morir por mi mentira, por mi pecado, tenía que morir. Pero cómo Dios había expuesto, ¿no? Su vida por mi pecado, ¿no? Por mi maldad, ¿no? Para tener misericordia, ¿no? Entonces yo puedo como agradecer a Dios de verdad, ¿no? El entendimiento, el que me ha hecho creer es de Dios, no es mío. Por eso yo puedo agradecer a Dios. Realmente ese tiempo, ¿no? Escuchando así la dificultad. Mira, nos vemos acá, ¿no? Mucho tiempo. He hecho la contabilidad en este tiempo, que había estado ya como casi 21 años, ¿no? En la iglesia. Pero ¿qué has hecho, Marta? Si no, me preguntaba yo mismo, ¿no? Yo misma me preguntaba, ay, tantos años habías estado, ¿y qué has hecho, no? ¿Cómo ha sido tu vida así? Y de verdad no puedo como agradecer a Dios, ¿no? Cuánto tiempo Dios tiene como paciencia conmigo, ¿no? En una parte yo había leído una vez, ¿no? Decía, hasta las canas te soportaré, dice, mi desobediencia. Muchas veces, ¿no? Esa parte en Isaías habla. Y también, ¿no? En estos días leyéndonos la palabra, hermanos, podemos como compartir esta parte, ¿no? En este tiempo yo, así como 22 años, ¿no? 21 años puedo decir yo, pero había perdido, ¿no? La confianza a Dios, ¿no? Por eso es que yo, uno había ido viviendo así nuevamente, volviendo a la situación, volviendo a la dificultad, así. Porque uno perdió ya, ¿no? La confianza, ¿no? Y la promesa de este año, muy importante también, ¿no? Me hace reflexionar. Y estoy viendo, ¿no? En este tiempo, luego quiero leer esta parte, hermanas, Hebreos 35, ¿no? Hebreos 10, 35. Ahí podemos leer, hermanas. Dice, no perdáis pues vuestra confianza que tiene grande, ¿cómo dice? No pierdas pues vuestra confianza que tiene grande galardón. ¿Por qué? Dice, porque os es necesario la paciencia para que, habiendo hecho la voluntad de Dios, obtengáis promesa, ¿no? Porque aún, dice, un poquito y el que ha de venir, dice, vendrá, no tardará, ¿no? Mas el justo vivirá por la fe, ¿no? De verdad, yo muy agradecido por esta palabra, ¿no? Muchas veces yo quería que haga por mí mismo, ¿no? Ya rápido, ¿no? 1, 2, 3, rápido. Pero ¿qué dice? La paciencia nos habla. Pero de verdad, ¿no? Yo estoy agradecido por la palabra, ¿no? Yo doy gracias a Dios porque me tiene aquí, ¿no? En la iglesia, aún con mi rebeldía, aún con mi soberbia, quizá con mis pensamientos. Yo doy gracias a Dios y a los siervos que Dios ha permitido, ¿no? Nos ha mandado en este tiempo. El siervo de Dios en este tiempo, ¿no? A ustedes tal, igual también, ¿no? A todos, ¿no? Nos da. Quiere que nosotros nos encontremos con Dios. A eso nos empuja. Por eso mi manera era antes, así hacíamos, así hacíamos, así hacíamos. Pero ¿hasta cuándo? ¿Hasta qué lugar has avanzado, no? Yo puedo recordar, ¿no? Durante esos años que Dios me había permitido en la iglesia, con esa experiencia había querido seguir avanzando, ¿no? Pero era mi manera, ¿no? Mi cálculo. Pero este tiempo Dios quiere otro tiempo, que yo vea la gloria de Dios. Dios quiere que me encuentre, ¿no? Con la palabra de verdad en mi corazón. Por eso Dios en ese tiempo, de esa manera, ¿no? Me dirige. Por eso yo solamente quiero esperar en Dios. Dios sea quien haga mi vida, dónde me pondrá, cómo me pondrá, así, ¿no? De verdad, solamente como pido misericordia a Dios para estar, ¿no? En la iglesia. Asimismo también, hermanas, ¿no? Podamos orar para trasladarnos, ¿no? En este tiempo. Dios nos permita la gracia de poder comprar el lugar, ¿sí? Muchas veces, ¿no? Uno desea, pero no actuamos, ¿no? Solamente sueño, pero de verdad Dios nos va a dar a su tiempo, como dice, ¿no? No tardará, ¿no? No tardará, de verdad, ¿no? Yo estoy agradecido. Y así también, ¿no? En este tiempo, ayer no podía ver yo, ¿no? Fui a despachar a mi hija, ¿no? Estaba acá, evangelista, a Lima. Yo me fui y había alto control, ¿no? Yo no había llevado mi carnet. Era bien chiste, ¿no? Yo podía como reír. Solamente tenía la confianza de Dios, todos así, como la promesa, ¿no? Me ha pasado 3 veces, ¿no? Según la promesa que había ido, ¿no? Como obteniendo en mi corazón, ¿no? Guardando. Ah, tal como lo dice, así será, ¿no? La palabra dice así, ¿no? Así lo va a hacer Dios. Pero también ahora, ¿no? Ayer, el anterior también, ¿no? Yo veo que Dios, según la palabra, va a trabajar este año también. Siempre recuerden, hermanas, la promesa muy importante que el siervo de Dios nos da para cada año, ¿no? Entonces, yo digo, no, de esto se va a hacer así. Un ejemplo nomás, yo me he puesto el otro día, bien, yo voy a agarrar la coca con tanto y a tanto voy a dar así. Tal como dices, así, ¿no? Y todos se van a mover hasta los, mira la promesa que dice. Hace rato también como cantamos, ¿no? Ah, soy comprado por Cristo, ¿qué problema habría, no? De verdad, no, yo en ese tiempo me gozo, ¿no? Según la palabra me voy gozando así. Y estoy muy feliz por eso, hermanas. Realmente, ¿no? Dios me hace encontrar con la alegría, con la palabra, y mi corazón se alegra. Ayer así, ay, a todos los he exigido así, ¿no? Adelante, carnet, la única que faltaba. Y yo, mi carnet, ¿cómo le voy a olvidar así, no? El policía sube y ya pues, pero Dios dice que vamos a manejar y que se baje, ¿no? Así yo deseaba, ¿no? Que se baje ya. Último así, ¿no? A mi amiga la ha controlado. Bueno, ese es el último, ya que se baje así. Como parece que con mi vista yo bajé, ni siquiera ya me ha dicho nada a mí, Dios mío. Y todos me miraban así. Y con tanta exigencia les molesta, ¿no? Y a mí nada. Según como en mi corazón venía, plum, no tengo carnet, pero Dios está conmigo así, ¿no? Él va a bajarle así. Y de verdad se ha bajado. Así. Y ahora llegamos al este, llegamos a la frontera, y de ahí las señoras pasan, están controlando, y mira, están controlando. Bueno, Voy a ir a desaguar. Le dejé a mi hija y volví. Y cuando el otro la ha distraído, yo me pasé con mi bulto, agarraba mis cajas, así, ¿no? Estamos pasando nada. Más allá estamos ya, nos ha cansado, otra vez el policía y sigue molestando. Ah, no, ¿cómo es Dios? ¿No? ¿Cómo Dios se encarga? Hasta en eso se encarga Dios, en mínima cosa Dios se encarga. Por eso yo puedo agradecer, de verdad puedo agradecer tanto, ¿no? Y al volver, ¿no? El hermano del hermano Arteaga, su hijo, no, hasta él, ¿no? Aún tiene carnet, pero lo han detenido así, ¿no? ¿Qué estás llevando? Había traído computadora, dice. Y de eso me han detenido. Dice, yo realmente puedo agradecer a Dios. Realmente a Dios veo en cada momento. Solamente había sido creer la palabra y unir, ¿no? Con la promesa, con la palabra, escuchando, ¿no? Prestar atención en lo que dice uno. Dios en este tiempo, así también, ¿no? Nos levantó, muchos guías ha levantado, ¿no? Tenemos como 29 zonas. Qué feliz uno se siente. Pero pastor no hace porque quiere, ¿no? Así dividir. Dios quiere que nosotros confiemos a Dios y quiere que vuelvan los hermanos, ¿no? Los que están apartados, uno, y nuevas almas, y la zona que pueda crecer, ¿no? Mirando la promesa de Dios, ¿no? Entonces, por eso así nos da en este tiempo. Cada uno, si no tiene zona, preguntando, puede llegar a su zona, ¿no? Donde vive, cercanos, ¿no? Así. Yo podía como decir, no tengo yo guía, ¿no? Y puedo también ser feliz, me siento yo, porque pastor es mi guía, ¿no? Así, ese privilegio Dios me ha permitido en este tiempo. Yo puedo agradecer de todas esas cosas, yo puedo agradecer a Dios, hermanos. Y solamente eso quería compartir, hay mucho para compartir, pero yo doy gracias a Dios, me gozo por la palabra nomás, hermanos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar al tiempo de las presentaciones y vamos a escuchar dos alabanzas, un instrumental que lleva por título Por ti seré y una alabanza que lleva por título Más allá del sol. Entonces, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza, por favor. De la misma manera, quiero una vez más saludar a los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales, a los hermanos que están escuchando, ¿sí?, la transmisión también a través de Jerusalén Radio en Bolivia. De verdad, esta radio, ¿no?, que llega a diferentes sectores de Bolivia, para nosotros es de mucha gracia y de mucha bendición. Los hermanos que desean también pueden compartir estos enlaces, hermanos, ¿sí? Y las personas van a poder escuchar, ¿sí?, en su radio, en diferentes frecuencias. De la misma manera, quiero una vez más a los hermanos aquí presentes, por favor, pedirles que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Aquí también adelante hay algunos espacios, hermanos, si ustedes pueden pasar, por favor, sería muy bueno, ¿sí? Vamos a recibir, por favor, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Más allá del sol, más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, bello hogar, más allá del sol, más allá del sol, más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, bello hogar, más allá del sol. Aunque en esta vida la riqueza sé que en la gloria tengo mi mansión, alma tan perdida. Jesucristo, tuvo compasión, más allá del sol, más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, bello hogar, más allá del sol, más allá del sol. Más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, más allá del sol. Mientras tanto, sí, vayamos también acomodando los instrumentos. Sí, vamos a cantar. Yo creo que en esta mañana también Dios nos da el privilegio de poder agradecerle a Él siempre por todo lo que nos da, nos concede y nos permite también. Y hoy también nos permite a la iglesia, a sus siervos también, y poder escuchar su palabra. Amén. Sí, vamos a cantar esta alabanza con todos ustedes. ¿Lo conocen? Yo sé que lo conocen, solamente que a veces no quieren cantar, ¿no? A veces siempre tenemos ese temor, no, feo canto, pero cuando es dirigido a Dios y que sale del corazón es agradable también a Dios. Amén. Sí, vamos a cantar, hermano. Sí, muchas gracias. Vamos a dar una vez más, por favor, fuertes aplausos. Y Dios nos permite, ¿no? Las alabanzas. ¿Sí, hermanos? ¿Les gustan las alabanzas? ¿Quieren escuchar más? Que vuelvan. Ay, coro, gracias, ¿no? Sí. Justo ahora en esta semana también, ¿no? Dios nos permite, ¿no? Al siervo que está ahorita en los Estados Unidos, ¿sí? Y hermanos, este año también queremos, ¿no? Preparar el campamento mundial. Y junto a ellos, ¿quién va a llegar? El pastor Oxupar y el coro, gracias. Sí, hermanos, por eso ya desde la llegada de los siervos podemos preparar nuestro corazón. Amén, hermanos. Esta mañana voy a invitar al evangelista Josué. Esta parte, hermanos, es muy importante, ¿sí? Todos podemos abrir nuestro corazón para que Dios a través de su siervo hable a nuestro corazón, hermanos. Adelante, evangelista. Sí, muy buenos días, hermanos y hermanas. Sí, ¿cómo están? ¿También? O más o menos. Creo que este lado nomás está bien, ¿no? ¿Están bien, hermanos? Sí, esta mañana realmente Jo være hjemme, det er kjedelig. Vil du bli med ut, jeg spanderer. Sumaq p'unchay kachun tukuy qankunapaq. Kunan segunda de Reyesta qhawarisunchis. Huk iskay Ocozías nisqa kasqa chaypi huk wasipi kasqa chay Samariapi, chanta huk onqosqa chaypi tarikusqa chay mensajerosta nisqanku tapurikuq chay Balsabat nisqata. Chanta nisqanku Iglesia Generación de Fuego nisqa ruwasan campamentota chanta noqa compartispa kasqan chanta mensajetapas transmitispa karqan chayrayku agradecesqa kani chaynaqta. Noqapis paykunawan compartispa yuyarikuq kani palabrata sonqoypaq kawsayniypipis sonqoy ukhupipis tapurikuspa karani ma qankunapis tal vez ajnata tapurikunkichikchu. Noqanchis purisanchischu Diostatawan purisanchischu paywanchu kawsasanchis paywanchu purisanchis sonqoypata noqaqta ujllachu kasan paypaq sonqonwan nispa ajnata nispa karqani. Chanta noqa chayta yachay munarqani imaynatataq uj chayta yachanman ajina tapurikuqtin noqa paywanchus purisani manachus nispa. Noqanchis qhawarisunchis chaypaq kay libro de Isaías nisqapi. Isaías t'aqaynin 55pi wakin tal vez ninku noqa yachaniña mayqantachus ñawrinqa nispas nisankichis wakinkuna. Isaías 55pi chijllaynin 7pi ñawrisunchis ya. Kapusunkichikñachu hermanos? Isaías 55pi chijllaynin 7. Chay tukuy imaynatachá mana piensayta saqaychis chay piensasqaykichista kutirichis Dios Tataman y Dios Tatata hatun misericordia paypata hatun atiyniyuq perdonawanchispaq. Chay seminariospichus Tiyan chay evangeliota noqanchis evangeliota willanapaq chay palabras mayqentaq chay palabra lluqsimun chay chay tukuy runa saqenan tiyan nin puriyninta imaraykuchus noqanchis sunqunchispi chay saqra kawsaylla tiyan chay chaypi nishawanchis noqanchis saqenanchista ñanninchista puriyninchista. Chayta noqata parlashawan noqaman parlashawan chay imaynataq kanman ñawirisunman noqanchis. Saqeychis Josué kay ñanninta ajina kanman ichari ñanniykita Josué saqey ajina kanman chayta niyta munashan noqapaq chay ajinata ñawiriyman ichari saqey Josué chay ñanniykita ajina kanman chanta imataq aswan kanman saqey hermana Marta chay ñanniykita chaykama parlashan chay ñawpaqpi qillqasqa kasqan chay nishawanchis noqanchis ñanninchis kasqanta waqta paypata ñannin waqta noqapis tapurikurqani noqa paywanchus purishani imataqri purinchis noqanchis Diostawan chay noqa purinaypaq Diostawan entonces kallantaq huk saqenay tiyan ñanniyta imaynatataq noqa saqey atiyman a ver kaypi huk matrimonio kaypi kanchik huk matrimonio yuyarikunkichis manachus pastor yuyarikunkichis manachus kay ladoman hermanos o hermanas kay ladoman nispa nerqa pastor ima nerqataq hermanos imaraykutaq separasqa kashanchis ajinallatataq pastor Shaw nerqa tiyakurqanchis kay ladopi qharis kay ladopi warmis chanta matrimonio ukhupi ujlla tiyananku tiyan nin qosanwan warminwan ima chay matrimonio ujlla tiyakunanku tiyan pitaq atinman wakin tal vez ichari chanta waj esposanwan kaqtin chay mosqoy hamuqtin warminwan kashan chay chay puñullachu puñullachu ninqachu esposan qosan puñushan chay ajinatachu ninqa warmin hermana mana diácono Martín puñuspa nashan chay hermano Rosa khuska tiyashanku hermano Martín puñushan hermana Rosa manas hina ya hatarikuy ninqa ichari ajinallatataq ninqa chayrayku. Qhipan domingota tiyakunaychis tiyan matrimonioykichiswan noqa puñuy munani pero chukunan tiyan matrimonio ukhupi khuska ujchachasqa chayrayku kay paqarinpaq jinata parlariyman nerqani chay kay camino kay ñan allin importante kaypichu hermana Crazy kashan mana hermana Crazy kashanchu entonces chay matrimonio mana atikunchu a ver mayqan matrimoniotaq khuska kashan hermano Juan Carlos hermana Mireya hamuychis kayman a ver kayman pasayamuychis. Disculparán tal vez tapurikushas imaraykutaj noqaman nispa kay huk matrimonio tal vez mas riqsinchis hermano Juan Carlos hermana Mireya askha watasta noqanchis yachananchis tiyan hukta matrimonio ukhupi purispa facilchu purina qosaywan esposaywan chayqa sumaq piensarisunchis ichari. Imaraykutaq. Purinamanta parlashanchis, mana chay Bibliapi parlashanchis, Bibliaman hina imaynatachá kawsayninchis kaqta chaymanta. ¿Entiendewankichis? Hermana facilchu tiyaykuna hermano Juan Carloswan ari kuskallapuni kay watakama kawsakusqanku ichari uj tiempowan pasaqtin ay hermano Juan Carlos nin ay sayk'uniña purispa paywan entonces pay waj ladoman waj ñanman ripunman purinman ichari pero a ver imanaytataq munan purina kuska ajinapi kanan tiyan ichari chay ajinata parlasan Génesis ujwan yapanchis ujtawan chay uj nin ari chay riqsinchis chay ujwan yapanchis ujwan chay iskay pero Bibliapi nin ujwan yapasqa ujwan Bibliapi nin ujlla kasqanta. Ima mikhunataq gustasunki hermano? Qanmanri hermana? Papas a la huancaina nisqa gustawan. Kaypi hermana kasan. Imatataq venden? Queso macha. Imaynatataq vendenqa? Ah, queso macha nispachu vendenqa? Ari, chayta venden. Haqaypi papas a la huancaina venden. Haqay hermano Marcos pay vendesan. Ya, uj día paykuna lluqsinku mikhuq kallaman chanta uyarinku chanta uyarillantaq papas a la huancaina chanta uyarispa imatataq uyarin kay queso macha pay papas a la huancaina entonces riychis mayqantataq mikhunkichis yachankichis hina ichari. Imataq chay uj matrimonio kawsan chay munasqay imatataq mikhuy munanki papas a la huancaina nuqari queso macha pay queso a la huancaina nisqata mikhuy munan qusan imanayta uj matrimonio kawsan chay ay esposan aunque munanpis ay papas a la huancaina pero mana ajintachu ya ari ya munasqay entonces hina mikhumuna chay pan papas a la huancaina nisqata nispa chayta yachankuña matrimonio ukhupi ñawpaqpi tukuy imata ari walejlla walejlla nispa chanta uj día munan queso macha chanta hermana queso macha nisqata astawan tiempo pasan chanta iskay watataña kawsasanku chanta lluqsispa watamanta imatataq munan queso macha papas a la huancaina facilchu kunan kanqa ay siempre papa a la huancaina ay imatapunitaq kanman nuqapas munani queso macha nuqapas munani imaraykutaq mikhunanchis tiyan qampaq munasqaykitapuni ay mana gustawanchu chay ya kunan día kayta mikhusunchis ajinata tiempomanta ajinata chanta uj sienten uj astawan doblanchik astawanchu doblay munan manaña munanchu manaña kunan qan ripuy munaqtiyqa nuqa mikhusaqchu ajinatachu tal vez lluqsinpis pero purinankupaq ujlla uj doblanan tiyan mana doblan chay imaynatataq purinqa separasqa t'aqasqa purinqanku ay qan munasqaykita ruway nuqa munasqayta ruwasaq pero purinapaq ujlla dobleganan tiyan uj imatachá munan chayta pay munanan tiyan uj imatachá munan chayta chayrayku papa a la huancaina ya a ver rinkichis mikhuq ofrecesanku imaynatataq paykuna. Señor, munasqay noqa kayta munaymi mikhuyta, qan imataq munawaq? Larqhawan, noqa larqhawan mikhuna rina. Chaypi tiyan queso macho y papa a la huancaina tiyan. Imatataq mikhusun? Papa a la huancaina. Qhepanpi entonces noqanchis mikhusunchis papa a la huancaina nisqata, queso machota. Asa hina uj matrimoniopi uj dobla tiyan, mana chayri entonces tercera guerra mundial hina hamunman ichari. Noqanchispis hermanos kanchis warmin hina, palabranman Dios tataqta hina, iglesia esposan warmin Cristopta, pero imaynatataq ujchachakunman uj doble kakuqtin, chay k'umuykuqtin, ajinata qankuna doble kay cuerpoykichista ajinata kuyuchiyachaychis, ari kuyuchiychis jatarikunaychis sumaq puñushanchis iman kuyun kay dedos, muñeca nisqa, kay migre mana kuyunchu, pero simiri tukuy cuerponchis doblakun kuyun. A ver, imaginakuychis mana doblasqa kanmanchu chay, imataq kanman? Iskay articulallachu? Mana, pero Dios tata imaraykutaq ajinata ruwawanchis? Chay dedosninchis kuyuchinanchis cuellonchis, chay mundopi noqanchis kanchis ni allin cosas. Noqanchis kanchis chay paypata ruwasqan, chayrayku noqanchis sonqonchispi doblananchis tiyan. Chay asnaqa ñawarqani yachari kay Isaías 55 ñawarisa, Isaías 55 tiyan jaqaypi nin: saqey Josué ñanniykita, Dios munan rinanchista ñanman, ñanninman rinapaqqa noqa ñanniyta saqenay tiyan. Kay matrimoniopi papa a ver mask'arisunchis Proverbios 14pi, chijllaynin 12pi, Proverbios 44pi, chijllaynin 12pi, tiyapusunchis Proverbios 14pi, chijllaynin 12pi. Tiyapusunchis chayri. Ya, a ver, ñawirisunchis hermanos, chay pantallapipis tiyan, chay qankuna. Tiyan uj ñannin runaman as allin cosa kaspa hina nin runapaj, pero chay tukukuynin wañuy. Iman nintaq kaypi ñanmanta parlasan. Noqapaq tiyan chay sumaq cosas tiyan noqapaq hina, pero chay yuyasqan as allin kaspa hina. Noqanchispaq sumaq Dios tatapaq mana cosachu nin, pero noqanchispaq hina noqaq ruwasqay cosa kasan ajina. Noqapis pastor ajina ruwani, pastor kay nispa. Mana ajinatachu, imaraykutaq ajinata ruwanchu, imaraykutaq ajinata ruwanki, pero noqapaq cosa kasan, pero pastorpaq mana allinchu cosa, chanta kay nispa. Chanta cuenta qokuni mana noqaman niwanqa kayman as allinchu chay, entonces noqapaq kay cosas ruwasqay nispa nisaq. Chay Génesispi qhawarillasunta. Génesis phisqapi tiyapusunchikñachu? Génesis phisqapi chijllaynin uj ñawrisaq. Génesis phisqa chijllaynin uj. Chaypi nin Bibliapi ñawrinchis chay, chaypi lluqsin chay nacekusqanku Adanmantapacha. Kay libro kasqa generación se Adanmanta chay diamantapacha Dios tata ruway qallarisqa pay kikinman hina Dios tata runata. Kaypi parlasan chay tukuy nacekusqanku chay Adanmanta chaymanta. Kunan kaypi ñawrisunchis kaypi Adán nisan chijllaynin phisqata ñawrisunchis. Génesis phisqa chijllaynin phisqa. Tukuy días kawsasqa Adán chay 930 watasta pay kawsasqa, ¿no? Chanta wañusqa. 930 watasta pay kawsasqa chanta wañusqa. Chayrayku qankuna grabanaysiyan. Kay chijllaynin pusaqpi nisawanchis, pusaqpi nisa. Chanta kay Set nisqa 912 watasta kawsasqa chanta wañusqa. Uj wawanpis ajina askha watasta kawsasqa chanta wañusqa. Chanta chay chijllaynin 11ta qhawarisun. Chaypi chay Set nisqa wawan maskha tiempotataq kawsasqa. Chanta kasqanku tukuy días kasqa chay Enos 905 watasta kawsasqa chanta wañusqa. 800 wat. Chanta nillantaq 14pi chanta kasqa tukuy días chay Cainán 910 watasta kawsaytawan wañusqa. Imataq kaypi tiyan hermanas? Wañun. Chay descendientes Adanmanta kaspa wañun, ajina watasta kawsan, wañun, ajina watasta kawsan, wañun. Kunan ñawrisunchis chay 17pi. Chanta kasqataq chay Mahalael nisqa 890 watasta kawsasqa chanta wañusqa. Chanta kaypi nin ñawrisunchis kay chijllaynin 22ta, 23tawan ñawrisunchis hermanos. Chanta purisqa chay Enoc Dios tatawan chay Matusalén wawan kasqanmantawan chanta 300 300 watasta kawsasqa chanta Enoc 365 watasta chanta purisqa Enoc Dios tatawan chanta pay Enoc chinkapusqa imaraykus Dios tata pusasqa nin, apakapusqa nin. Pero pay purispa mana pay purispa payman mana wañuchamusqachu Dios tatawan purisharqa. Pero imaraykutaq chay Bibliapi ajinata parlan tiyan yachananchispaq wañun. Pero chanta Enoc rikhurimun. Chay Enocmantapacha imanintaq chay chijllaynin 22pi chaypi nin purin. Ujkuna chanta purirqankuchu manachu? Imaraykuchus kaypi willasan Enoc purisqa Dios tatawan piyantaq pay purisqa kay matrimonio kaypi kaqtin ujlla kananpaq. Entonces Negakunan tiyan chantá ujchachakunan tiyan. Pero jaqaypi kawsayninkupi imaraykutaq wañurqanku? Nina hina kaypi. Kayman nisa, hermana Marta. Hermana Marta, hamuy kayman, hamuy, hamuy. Kaymanta puriy munani, kayta purina nispa. Pay ninman mana nispa. Maymantaq riyta munan? Mayqintaq ñanniyki? Jaqay ladopi ñan. Dios guiay munan. Pay ima munan chay, imatataq ruwanqa? Riyta munan waj ladoman. Ah, mana hermana, hamuy kayman. Dios tata munan payta guiayta, pero payman munanchik. Ajinallatataq chay descendientes kayman hamuy Matusalén nispa. Pero paykuna imatataq ruwaranku? Mana puriy munarqankuchu. Paykuna noqa piensasqay sumaq kusa, noqa piensasqay chay allin kusa nispa. Ah, ya Dios tata imanitaq ya ripuy imanasuntaq. Ah, chanta imataq pasasqa? Wañupun. Ah, hamuy, hamuy, noqa guiay munayki. Ah, pero pay munanchu puriyta munanchu. Ma munanchu waj ladoman ripun. No, qanpuni hamunayki tiyan kaynintapuni nispa mana Dios tata purinqachu chanta imataq pasasqa? Wañusqa. Kikillantataq hermanos ichari noqanchis askha kutita piensanchis, ah, kay cosa, kay sina cosa, allin sina kay piensasqay nispa ajinata qhawarisqanchisman hina sumaqpas kanman hina kay runas wañusqanku chay pata karqa ñanninku kikin. Chayrayku Dios tata munarqa guiayta paywan khuska purinanta, pero paykuna munarqankuchu ma munarqankuchu. ¿Entiendenkichis? Ah, allin sumaq puriynin nispa, pero negan chay. Ah, Biblia imaninta? Ah, sonqonchis, pata sonqonchis engañawanchis nin. Ah, chayta doblaspa riyta munan, pero rinqachu? Mana. Acompañanqa ah, chay ñanninta uj ladoman hina churaspa hina negaspa rinqa khuska. Qankuna tal vez uyararqankichis uj día Perupi karqa uj suti, uj runa, pay tomallaqpuni, chanta paypi kasqa uj costumbre, pay tomaqtin kay runa niraq wasiman kutisaqtin, ah, noqa kutisani wasiman, chanta taximan rispa, siempre pagaqnin, pagapuqpuni nin billeteranmanta. Chanta uj diari uj chofer diferente imaraykutaq uj hina, ah, kay chofer nisqa, ah, pasami, pasami, pasami. Chanta kay costumbre tiyapun, ima costumbre tiyan? Billeteran urqhuytawan, ah, maskhataq kanman, ah, ya 30 ya. Y 30 bolivianos ya, entonces pagapus chanta chofer ima nisqataq, ah, pay kasan borracho, ah, entonces mana, ah, kaypi iskay kutiman doblayman chay trabajoyta y astawan ganarikuyman nispa, chanta chayaspa chay chayanankuman karchayman, chanta nisqa pagaway. Kay pay nisqa hatariytawan, noqa paganiña, manaña, manaña, noqa paganipuni, mayqan taximanpis paganipuni wicharispa nispa. Qan mana yuyarikunkichu qan borracho kasanki, entonces qan paganawayki tiyan nispa nispa. Munarqachu manachu chay borracho, mana noqa pagasaq, noqa paganipuni nispa. Chanta discutisqanku maqanakusqanku, no, mana noqa pagayki, mana noqa pagasaqchu, noqa paganiña nispa. Chanta chofer nisqa mana pagawankichu. Entonces rinachis comisariaman nispa risqanku. Chanta rabiakuspa chay borracho noqapis paganiña nispa risqa. Chanta chay policía ñawpaqpi kasqa, ah, munasqa oficial. Kay chofer nisqa, ah, noqa apamuni wasinman, mana pagay munawanchu pay nispa nisqa. Ah, chay borracho nisqa noqa paganiña. Noqa paganiña, mana noqa pagasaq imatapis noqa wicharini automan chay paganipuni nispa. Chanta policía ima nisqataq pimantaj creen, pitataq creenqa? Rikuspa chay policía, ah, qan kasanki borracho, ah, qan machasqa kasanki, ah, qanpis dudankichu noqamanta, noqa paganiña. Mana paganay atikunñachu, noqa paganipuni kutiqtiy wasayman. Entiendenayki tiyan runa kan imaraykuchus qan machasqa kasanki chanta ajnata discutisqanku chanta manchay phiñanakusqanku chay chanta nisqa ujta dejay mana pierdey munanichu ya saqellayña nispa. Chofer chanta ripusqa kusisqalla chanta pagapusqa chanta oficialman reclamasqa qankuna imaraykutaq mana justicia ruwankichis imayna oficiales noqa mana creankichis noqa paganiña q'aya kutimusaq mana disculpata mañakunku qankuna rikunkichis imatachus ruwanayta nispa chanta ripusqa wasinman chanta rispa wasinman piensasqa planificasqa ima chanta q'ayantin día apasqa uj galonpi apasqa gasolinata chanta lluqsimuychis kunan lluqsimuychis disculpasta mañakuwaychis noqa pagani nispa nisqa disculpakuychis nispa noqa pagarqani imaraykutaq qankuna creenkichis chay corruptota noqa pagarqani nispa. Chanta chay policía nisqanku chay loco kayna hamurqa imaraykutaq kayna hamurqa borracho kasharqa pero ima ay pitaq imaynatataq pitataq creerqanku ay mana chanta pay gasolina uqhariytawan ajnata hich'aykusqa lluqsimuychis noqa entiendesaq tukuy runata nispa nisqa nina hap'ichisqa nispa chanta chayta rikuspa lluqsimusqanku chay oficiales cuidakunayki tiyan ari kasaq disculpakuychis nispa mana disculpakuy munarankuchu qan karqanki borracho qan borrachollapuni hina machasqallapuni hina kasanki machasqa kasarqanki chanta pay uj hap'ichinata ninata chaywan chanta hap'ichikusqa chanta ruphakusqan chanta noqa pagarqani kay oficiales corruptos mana creewankuchu chanta kay ladoman jaqay ladoman ari qan paganki ari qan paganki nispa recién oficiales ari qan paganki ari ya amaña hinakuychu nispa chanta apagaytawan chay ninata mana chay primer grado segundo grado nisqachu astawan ruphayukusqa ay chanta kasarqa pay noqa pagarqani nispa chanta hamusqanku familiaresnin chay clínicaman imataq pasan imaraykutaq ajina kasanki chay oficiales corruptos noqa pagarqani nispa chay suwa imatataq creen ni siquiera paykunapi confiay atinchis ari nispa apamusqanku galletasta t'ikasta ari qan pagarqanki ari qan pagarqanki qan pagankipuni nispa ari noqa pagarqani ari noqa pagarqani chay corruptos kanku nispa chanta uj día pastor misionmanta enterakusqa chayta chanta visitata mañasqanku chanta visitaspa pay tukuy t'ikaspis kasqa chay puñusarqa chaypi chay sala nisqapi chanta nisqa hermano Emilia kasanki ari pastor mana creatinichu kay oficiales corruptos kasqankumanta noqa pagarqani noqa ari qan pagarqanki ari noqa pagarqani qan mana pagankichu pay ajina kasarqa hasta mana qan pagarqankichu pitaq niwan chayta nispa rich'arisqa astawan pitaq nin chayta pitaq ajinata parlasan chanta watejmanta pitaq noqaj contraypi kasan nispa chanta kichariytawan. Ñawpaqninta qan mana pagarankichu nin, chanta mana kallpa kajtin imaynatan reclamanqa. Qan destruinki familiaykita, chanta ch'inmanta pitaq kasan hawpi familiayki, warmiykiwan wawasniykiwan waqasanku, imaraykutaq sufrisanku, mana chayllachu, pitaq chay hawapi waqasanku, qanchu paganki, mana qanchu paganki, chanta pay piensarikusqa ch'inllamanta qan mana paganchu, qan destruinki familiaykita chay justiciaykinejta, qan kusachu kasanki, allinchu kasanki chay niytawan noqa pagani nispa, chay sonqon allin duro mana munaspa uyariyta, chaynejta kay runa uyarisqa, noqa chay razonpi kaspa cuenta qokusqa maymantaq noqa familiayta apani, imamantaq churani nispa, ari chay ciertopis karqa, pero justiciata pay ajinata puririchispapuni, entonces maymantaq pusan, ajina noqanchikpis justicianchik kanqa chay razonninchik kanqa chay maymanta apawasun, chayrayku ajinata cambiasqa chanta sonqonta kunan qhawarisunchis Isaías libropi, Isaías 64-pi, Isaías 64-pi, chijllaynin 6ta tiyapusunchikñachu. Isaías 64-pi ñawrisunchis chijllaynin 6. Noqanchis kanchis uj ch'ichi hina, tukuy justicianchis uj trapo inmundiciajta hina, noqanchis urmamusqanchis imaynata chay uj hoja hina, imarayku chay tukuy sajra kawsayninchis pusaykachawasqanchis uj wayra hina. Imataq hermanos justicianchis, imatataq noqa kusa kasani, allin noqa kasani nispa, chay wawa hijo pródigo nispa, yaykumun teatrota rikuranchis, noqa mana ciencia yanapata, noqa atini, noqa yachani, noqa sumaq kani nispa, nisqa kay hijo pródigo way herenciata nisqa sonqonchismanpis hamun chay, pero Diosata hamun ujta churawanchis chay, pero sonqonchis chay sonqonchispi justicia juntan chay, chaypi peligroso. Chay noqanchispata justicianchis uj hoja purayk'amun ajina chayri, imaraykuchus chay hoja separasqa kasan khuska kaspa chay nataq wayrata apaykachan matrimonio ukhupipis ichiri hermanos, noqa kusa kasani, noqa kusa kasani munasqay, noqa kusa kasani, noqa narqaykichu manachu, chanta nin imanaykitaq nispa nin, uj justiciawan puni kayta munan chay ajina kan, ¿entiendenkichikchu hermanos? Imaynatataq puriwaqchis Dios tatawan, imaynatataq paywan puriwaqchis uj matrimonio, imaynatataq khuskallapuni kanman wich'uqtin justicianta, ¿entiendenkichischu? Noqa kusa kasani, entonces khuska kayatin, correcto kajtin uj razonniyuq kayta munan, paypata 10% razonnin, 10% noqaqta, paypata 1%lla tiyapun razonnin, noqaypatari 9% nisqa, chayrayku wich'unan tiyan chay razonta, allinpis kanman hina pero wich'unan tiyan, chayrayku noqanchis hermanos chay sonqonwan Dios tatata, Dios tata mana kusachu karqa ruwasqanku, pero pay justicianta urqhurqachu, mana. Mana orqhorqachu, mana chay ejemplo allin cosa. Pay yachashanpis chay correcto kasqanta. Ah, Señor, misericordiayki kachun paykuna nejta nispa nerqa. Ya qhawarisunchis chay Segunda de Reyes libropi. Segunda de Reyes ujpi ñawirisunchis. Kaypi parlasunchis rey Ocosíasmanta. Chay rey Ocosías kapusqa papasun rey Acab nisqa. Pay mana sumaq kawsaytachu kawsasqa Dios tatapaj. Chayrayku Acab wañusqa, pero wawan pitaq karqa? Ocosías. Ocosías wawan kajpa Acabpata kikillan ñanninllatataq kawsay munarqa. Chantari noqanchis entiendenanchis Dios tata allin hatun misericordiayuq. Ajinatapis papasun ajinata kawsarqa, pero wawanpaq karqa. Ah, papasun nejta mana noqa apaysaschu. Dios tata chay misericordian karqa chay Ocosiastapis guiayta munarqa. Chay papasun manapis sumaq pasopichu kasarqa, pero Dios tata munarqa guiayta Ocosiasta. Pero kay Ocosiaspata karqa uj sonqonpi. Kaypi nisan Ocosías wich'uyakamusqa chay ventananta uj sala kasqa chay Samariapi. Imachus pasarqapis chay jaqay kutipi qaylla kasarqa, ventana qayllapi kasasqa, chanta pay imataq pasasqa chay ventanamanta wich'uyakamusqa. Chanta unqusqa kaspa, chaypi unqusqa kasaqtin kachamusqa uj mensajerota nisqa, riychis tapurimuychis chay Baal-zebub chay Ecronmanta nispa. Ah, noqa unqusqa kasani. Chaypi kasaqtin, chay unqusqa kasaqtin uj profeta karqa, chanta tukuypis yacharqanku paykunata. Pay yachasaspa uj profeta kasqanta, ah, pero noqa unqusqa kasani, noqa kawsasaqchus, wañusaqchus, imachus kanqapis. Hamuychis mensajeros, hermano Henry, hamuychis, ya tapurimuychis, pitataq chay Baal-zebub, chay Dios Ecronmanta nisqata. Pay yacharqa uj Dios kasarqa chaypi, pitaq chay Dios tata karqa? Diosninchis. Pero pay mana munarqachu Dios tatawan consultayta, pay imaraykus pay piensarqa, imaraykutaq waj Diosta pay willasarqa? Imarayku? Pay qhawasarqa papasuy, papasuy mal kasan, noqapis mal sina kasan, noqapis mal kasan. Dios tata mana sina munakuwanmanchu, mana sina Dios tataman importante. Si papasuy wañun chay, pitaq noqawan munanqa kayta. Ya hermano Ricardo, riy consulta chay Baal-zebubwan. Ah, tapuriy wañusaqchus kawsasaqchus nispa. Chanta imataq kasqa chay chay ángel chanta nisqa. Munanki qan wichariyta, entonces tarinakunayki tiyan chay mensajero mana chay rey Samariamanta chanaychis, manachu kanchis chay Israelpi Baal-zebub nisqa. Ah, tapurimi kunan imaraykutaq pay noqaman qayllaykamuwanchu nispa. Kawsayninchispipis mana chocan chay hermanawan disgustakun, hermana hamuy kayman noqa abrazay munani uqllaykuy munani nispas nin. Chay hermana as enemiga hina, ay imapaqtaq hamusan, ma munanchu chayri, mana munanchu doblegayta, as chocasqapis kasan, pero dobleganan tiyan sonqonchista, imapaq ujchachakunanpaq sonqo, manapis chocanchu, mana alejakunchu chay mundopi. Pero Dios tatawan kaspa ujchachakun watejmanta. Pero rikunchej hermanota ñawpajta jamusan ayaj pasanña. Chay sonqo mana sonqonchu sonqo Dios tatajtachu. Maqanakun entonces t'aqarpakun chay mana sonqon Dios tatajtachu. Chocanpis pero watejmanta ujchachakullantaj sonqon chay sonqon Dios tatajta. Pero doblegaspa chay sonqonta pero papasiy ajina pero noqa humillakusaj. Dios tata noqa ajina kasani doblanman sonqonta. Pero defectosninta Dios tata mana yanapanqachu. Pero ripusqa chanta waj Diosta tapurej mana munanchu doblayta. Hermanos mana doblay munaychu chay difícil kawsana ajinata. Kay iglesiapipis as mal kasan chay pilamanta chay Valdezpi ruwanayku tiyan. Valdezpi junt'achiyta chay cañeria misionera nin tukuchejtinchis chanta ruwasunchis nispa. Sapa kuti chay yakuta juraykuchimunan tiyan chanta wich'unan tiyan chay alcantarillaman. Chay balde kajtinña junt'a cocinamanta mañarinku yanapata hermano apay kay yakuta nispa chanta chay yaku llasay. Nipipis rikuwanchik chay hermana mana rikuwanchik. Hermano hermano ama ripuychu apay apay chay yakuta. Ay nispa chay baldeta apanan tiyan wich'uq chay yaku ch'isita. Waj día chay yaku junt'a chay munanchu juraykuchimuyta mana. Uj kuti noqa ajinata resbalaniña chay gradaspi chanta noqa jurayk'awsarani warmaytaj wicharisharqa chanta urmayku. Pero chay imataj chay doblegachin sonqota. Apay apay chay yakuta yakuyojta. Chay allin sumaq sonqoyman aman manapis gustawanchu pero chay baldeta apay munanchik pero imapaj doblana negana humillana. Chay waj ocasión ichari chayman hina Ocosías yacharqa chay papasan mal kasqanta. Pay humillaspa sonqonta tarinman karqa chay graciata ichari. Ari imatataq chanta ruwasqa. Chanta enterakun chay mala noticiamanta ari hamuchun hamuchun chay profeta. Chanta imatataq apas kachasqa soldadosta. Kay versículo chijlaynin 9pi chanta kachasqa uj capitanta chay 50 chay wicharisqa chay kasqan chayman chaypi chay cumbre montopi chay capitán nisqa wawan Dios tatajta reynin jurayk'unaykita chanta Elías nisqa chay capitán 50manta mana noqa wawan kani chay Dios tatajta chay entonces jurayk'amuspa chay lawray cielomanta entonces kayman hamuspa uj capitaneswan hamuyta hermana Rosa ya rikuyta munan pastor Andrés lluqsimuy. Mana kay buenomantachu imaraykutaq ajina capitán nisqakuna chay hina soldados sumaq kanman karqa chay iskay mensajeros. Disculpe profeta chay rey Ocosías rikuyta munan a ver acompañawayku. Chay capitanes soldadosta pay apasqa mana hamunchu chay entonces uj capitán hamun uj wañusqa uj capitán chanta uj iskay capitán wañusqa kinsa capitanri chay 15. Kachasqa chay kinsa capitan nisqata chay 50 chanta pay wicharispa chay qonqorikusqa chay Eliasman chanta nisqa rogarikuyki qan kawsaynin noqajta kay 50 siervosmantawan kawsaynin kananpaq. Mana nisqa hermana Rosa lloqsimuy Pastor Andresman pusanayku tiyan nispa. Asu hermana Rosa disculpariway. Hermana Rosa por favor hamuy atinkichu hamuy por favor. Ujinata ichari. Chay mana chay servio de Diosta considerankuchu akay mana kay wawan Diostataq noqa paypaq contranpi risaq chay entonces wañusaq. Chayaspa chanta nisqa por favor noqaykupis kayku siervosniyki nisqa. Kay sonqo ujinataq chay Ocozías sonqonman hina. ¿Entiendenkichikchu? Ocozíaspata tiyan wak sonqon. Pitaq bendicionta hap'isqa karqa doblarqa sonqonta reconocespa ama noqa necesitani yanapata necesitani yanapata. Askha kutipi wakinkuna cambiay munan qosanta cambiay warmitapis munan cambiay pero mana atikunchu mana cuenta qokunchu noqa necesitani Dios tatata ujinataq kanqa mana noqa atinichu cambiayta noqapis atinichu Mari por favor Mari por favor. Warmi Maria Mari por favor ma atinichu pero noqa kay ñanpi kaspa yakuwan kaspa entonces chanta vino lluqsipun warmiyki imaynata rikukun yaku hinachu vino hinachu Señor yaku hina vino chay predica bodas de Canaán nisqapi chay yaku convertikusqa vinopi faltaqtin chay vino pero sirvientes imatataq rikuwanki yaku warminta imaynatachus uj qhawan yaku yaku perfecto. ¿Entiendiwankichis hermanas? Chay yaku kutipun vinoman uj sumaq vinoman. Noqapis kay iglesia niqta ari Josueqa mana doblegankichu sonqoykita chay mana humillankichu sonqoykita chay mana hap'iqay atinkichu graciata. Trabajoqa pitaq consigo trabajo noqa sumaq trabajani quway trabajota nispachu nin. Por favor trabaja sumaqta aunque sumaqta amas pagaway sumaqta pero trabajay munani nispa imayna sonqo noqa imaynatataq puriy atiyman Diostatawan doblegaqtiy sonqoyta. Mana doblegay munaqtin entonces purinqa ñannin kikinta chay ñankunas tiyan sumaq kasqanman hina pero wañuynin imataq tukukuynin wañuy. Chayrayku meditanachis tiyan ima ñanpis purishanchis chayta noqapis agradeceni Dios tataman iglesiapi noqa iglesiapi tiyakusqayrayku noqa yuyarikunay tiyan kay paqarinpi hermanos kaykama compartisunchis inclinay atin k'umuykuy atinkichis mañakusunchis. Dios tatay munasqa Dios tatay agradecesqa kayku kay paqarinpi noqa munani askha kutista ñanniyta riyta pero siervoykiniqta chay noqa kutiy atini ñanniykiman sonqoyman doblegakuymanchik mawich'imanchik pero palabraykiniqta Señor chay palabraykiniqta noqa yuyarikuy atini gracias qoyki qan imaraykuchus misericordiayki tiyapuwan sapa uj noqayku chayrayku qan yachachiwayku pacienciaykiwan chayrayku kusisqa kawsanaykupaq yachachiwayku Señor puriytapis imaynatachá noqayku qan munanki purinaykuta. Willanaykuta kay palabraykita qan waqaychay familiastapis kanpis situaciones ima deudaspis familiapi problemas, pero qan esperanzayki qoy confiaspa paykuna palabraykipi kawsaytin. Gracias qoyku kay paqarinpi, ajinata agradeceyku chay pastor Andresmantapis siervosmanta, tukuy siervosmanta agradeceyku. Qan qhawariy cuidarikupun qan palabraykita apamunankupaj tukuy Boliviaman noqayku willanaykupaj, ajinata agradeceyku qanman, ajinata mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén.